Ur ɣ-sɣiren ara deg likul, ur ɣ-d-hdiren ara fell-as. Ɛerḍen même i wakken ad t-ffren, i wakken ad t-nekren. D acu? Nessen-it xaṭer yella imensi n dagla-s. Imawlan-nneɣ, lejdud-nneɣ, widak i d-yusan uqbel-nneɣ, slemden-aɣ Yennayer s imensi n dagla-s. Ɣas akken, aṭas i iɛerḍen i wakken ad t-nekren, xaṭer deffir n imensi-agi n Yennayer teffer toute une civilisation, d amezruy i yeffren deffir-s. Sbeggan-ay-d d akken agdud amaziɣ d agdud yellan yesɛa une civilisation, d akken d agdud yesɛan amezruy d ameqqran. D acu? Llan widak i yebɣan ad ffren akkit ayagi. Lmeɛna-s d akken agdud-agi-nni yesɛa une civilisation uqbel aṭas n les civilisations. La civilisation-agi-nni, commencer la datation n dagla-s, asmi yuɣal Cacnaq d Ferɛun. Cacnaq yellan n Tefriqt n Ugafa, l'Afrique du Nord, la Libye. Yuɣal d netta i d Ferɛun deg Maṣer. Ayagi-nni, aṭas les encyclopédies i d-ittmeslayen fell-as. Aṭas n tektabin n umezruy. Acu ur d aɣ-ten-slemden ara i nekkni? Akken d-nniɣ, s imensi-agi kan i nessen Yennayer. Yennayer, lmeɛna-s d akken d aggur amenzu. Wakken i teẓram nekkni s Imaziɣen, anda le calendrier, c'est un calendrier agraire, yeqqen ar wakal, xaṭer d agdud daɣen yefkan azal i wakal, s yis i yettidir. Akken daɣen imensi-agi-nni yessebgan-ay-d l'aspect social n ugdud-agi-nni amaziɣ. Timetti anda win ixuṣṣen ad s-laḥqen. Ula d iɣersiwen ttawin lḥeqq-nsen. Anda deg lexlawi ttaǧǧan, ma wwin-d azemmur neɣ yella kra i d-wwin, ttaǧǧan toujours lḥeqq n ṭṭir. Deg yexxamen, deg wass imensi n Yennayer, ma yella kra i yeɣlin, ilaq ad teǧǧeḍ i wakken ma yusa-d uweṭṭuf neɣ ubeɛɛuc, i wakken ad k-inin wagi d lḥeqq-is. Deg Tira Iqedsen, deg la Bible, yettmeslay-d ɣef Cicnaq. Ayagi-nni deg tektabt n Igelliden tamenzut, 1 Rois, ixef wis 14, taṣeddart tis 25. Teqqar: deg useggas wis 5 n tgeldit n Rahabɛam, Cicaq, agellid n Maṣer, iẓdem ɣef Yurcalim. Dagi iqqar-ak d akken Cicaq, agellid n Maṣer. Lmeɛna-s d akken dayen yakan yuɣal d agellid n Maṣer. Mais dagi yella un point très, très important. Yettmeslay-aɣ-d f Rahabɛam-agi, s lefransi Roboam, i yellan d mmi-s n Suleyman. Yenna-k deg lḥekm-is aseggas wis 5. D acu i lmeɛna-s? D akken deg useggas wis 5, lmeɛna-s d akken yemmut baba-s Suleyman, agellid amenzu fell-as, 5 snin. D ayen i yeǧǧan les spécialistes zemren ad leḥqen une datation à cet événement. Lmeɛna-s d akken Suleyman i yemmuten 930 uqbel Sidna Ɛisa, dagi aql-aɣ deg 925. Iwacu i ttmeslayeɣ ɣef wannect-agi? Iwacu i ssexdameɣ Tira Iqedsen? Ayagi-nni d lferḥ-nneɣ i nekkni, d akken Tira Iqedsen tebder-d yiwen ugellid yellan d agellid amaziɣ, yuɣalen d Ferɛun. En plus de cela, tefka-yaɣ-d une datation à peu près leḥkem n dagla-s. Exactement, en 925, yuli ɣer Yurcalim. D ayen yeǧǧan les spécialistes anda ssexdamen aṭas la Bible, parce que c'est crédible. Sbeggan-ay-d belli la Bible, finalement, ur tettwaḥerref ara. Sbeggan-ay-d belli la Bible ur tenkir ara amezruy n dagla-nneɣ. Ɣas akken bɣan aṭas i wakken ad t-ffren, wa t-nekren, la Bible tefka-yaɣ-d lḥeqq-nneɣ. Aṭas n Imaziɣen ḥemmlen Yennayer, anda tsilibrin Yennayer. D acu qqaren-d? D akken la Bible tettwaḥerref. Et pourtant la Bible, et pourtant la Bible tessebgen-d un événement capital i yeǧǧan même, iɛawen-aɣ même ad naf le calendrier n wagla-nneɣ amaziɣ. Tira Iqedsen ur d-tusi wara i wakken ad temḥu l'identité, ur d-tusi wara i wakken ad temḥu leɛwayed, i wakken ad temḥu amezruy. Nekkni s imasiḥiyen daɣen ass-agi, ur nuɣal ara d imasiḥiyen i wakken ad nawi une culture occidentale neɣ une culture orientale. Ass-agi nekkni d imaziɣen, d imawlan n wakal, d acu neqbel Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg wulawen-nneɣ. Nferḥ aṭas d akken la Bible, elle participe d'une manière directe i wakken le calendrier amaziɣ ad yebnu. Ayagi yessebgan-ay-d belli la Bible, c'est un livre crédible. Yennayer, c'est un événement crédible. U d akken daɣen ur nezmir ara ass-agi ad d-nini d leḥram ad ixdem wihen Yennayer neɣ kra akkagi. Au contraire, s imasiḥiyen ad d-nini Yennayer amerbuḥ. Nessaram d akken d ayen ara d-yawin lehna d lferḥ i tmurt tamaziɣt. Aseggas ameggaz, ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi. Tanemmirt.